Sheinn a' chailin a' ràir ann an Leòdhas, i fuineadh an t-arain le cridhe làn sòlais. Air choinneamh leannain. O chionn 100 bliadhna, air oidhche na Bliadhn' Ùir, chaidh an Iolaire, an t-soitheach a bha tilleadh le seòladairean à Leòdhas agus na Hearadh aig deireadh a' Chogaidh Mhòir, fodha air biastan Chuiltheann. Air oidhche stoirmeil bha an Iolaire air slighe cheàrr a ghabhail. Chaidh còrr air 200 seòid às an rathad. Chaochail 201 neach an oidhche a bha sin, agus shàbhail co-dhiù, 's dòcha, mun cuairt 75. An ath mhadainn, thòisich naidheachd an sgrios a' sgaoileadh tro na bailtean. Bha aig iomadh teaghlach feitheamh airson fios mun luchd-gnàth. Thug feadhainn aca an cas a leotha a-null a Steòrnabhagh. Fhuair iad a-mach an ath latha, nuair a thòisich na fir a bha, fhuair às a' bhàta beò, nuair a thòisich iadsan a' coiseachd dhachaigh, bha feadhainn aca a' coiseachd mìltean. Tha sinn air a bhith a' rannsachadh tòrr de na sgeulachdan bhon an oidhche uabhasach sin. Sgeulachdan tùrsach mu dheidhinn fir a chaidh às an rathad agus cuideachd feadhainn a fhuair a-mach à uchd a' bhàis. Bha sinn air ar glacadh le sgeulachd balach òg à Nis agus bha sinn airson faighinn a-mach dè thachair dha. Mar iomadh teaghlach eile, bha cridheachan càirdean Thormoid MhicCoinnich à Suainebost ann an Nis air am briseadh nuair a chuala iad gun robh Tormod, a bha dìreach 18 bliadhna a dh'aois, air a chall. Le cridhe briste, chaidh piuthar Chrissy a-null a Steòrnabhagh airson corp a bràthar a lorg. Chaidh Chrissy, bha aice ris a bhràthair aithneachadh, chaidh innse dhi gun do bhàsaich a bràthair air a' bhàta air an Iolaire an oidhche a bha sin. Nuair a bha i an sin, chunnaic i gluasad bheag às an dùil aige. Agus bha fhios aice an uair sin gun robh e fhathast beò. Agus às dèidh sin, fhuair iad a chur chun an ospadal agus thàinig e air ais beò. Tha Alasdair MacLeòid air tòrr dhàibheadh a dhèanamh na bheatha, agus tha e air cluinntinn mun tachartasan do-chreidsinneach mar seo. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' tachairt nuair a tha thu a' dol dhan a' bhùrn fuar. Tha reflex a' tachairt nad bhodhaig, is gu h-àraid taobh a' chridhe. Tha do chridhe a' dol slaodach, agus tha e buannachadh riut tuiteam air do chadal. Agus dh'fhaodadh rudan tachairt dhut mun bi cinnteach dè an rud a th' ann. A bheil e coltach gur e seo a thàinig air Tormod MacCoinnich? Tha beachd aig Dr Iain Mac a' Ghobhainn. Mammalian diving reflex, 's e sin dìreach an rud a tha ri tachairt dha beathach sam bith às a bheil sgamhan. Nuair a tha an aodann a' dol dhan uisge fuar, tha na nerves ann an craiceann an aodainn agus anns an t-sròin a' cur fios suas chun an eanchainn gu bheil sin a' tachairt. Tha cuideachd an eanchainn a' cur fios chun a' chridhe agus an cridhe a' dol nas slaodaiche nas àbhaist dha. Tha sin a' ciallachadh gu bheil an oxygen a tha anns a' chorp air a chùmhnadh airson na buill as cudromaiche dhan a' chorp, 's e sin an eanchainn agus an cridhe. Bha buaidh call na h-Iolaire cho mòr air na h-eileanan seo nach deach bruidhinn mu dheidhinn taobh a-staigh na coimhearsnachd airson ginealach no dhà. Mar an 80 fear eile a thug am beatha às, chaidh Tormod MacCoinnich air adhart le bheatha gun mòran a ràdh mun a' mhìorbhail a thug e a-mach à uchd a' bhàis ann am priobadh na sùla. Tìoraidh do bheatha.